Uindesinati chiro yake ndi akuchipinda. Uindesinati chiro yake ndi akuchipinda. Mamuna zika kupa ndikoma kwambiri. Uyu ndisekeseke. Asika kupa ndisekemera. Awa ni mankhwala amauka. Mauka awandi okuti amathandauza kuti ngati kumaliseche kukuyabwa awa amasiya kukani kuyabwisa kumaliseche. Awa ni mwanamphepo. Mwina kutenga kubereka kufutani. Mwanamphepo amathandiza kubereka. Chiswabumbu chimathandauza mamuna ngati mphamvu zizochepa akwanekaza kuti akhale mphamvu zochuluka chifukwa cha chiswabumbu. Uyu nchabe wachapasi kuti akhale ndi mphamvu. Wina ndi wazala mamuna wazala bwanyero mamuna sakalamba china nkhondo ngeti. Awandi tisamba mafuta umaika mbazi kusamba fira samakulukire. Izi ni sasi pamene zili sasi timakoka nyini kuti kaza zikhani nyini nyumba sikhaopanda chiseko. Nyumba sikhaopanda chiseko sasi izi ni nyini zimenezi. Timakokera kumaliseche kwa azimayi kumakhali na rale tiwiri ndeti matikoka timenero kuti tikhenga titatalika. Hizi Nayo nije mwazi timazalira munda timasamba kuzalira munda. Nichako mene mwazi kuzalira munda.